Asile a hmaisa bik ah Pathian thuthang ṭha hmangin ti vekin caan hmang thei in le duhsaknak ka rak comi tlunah tampi lungawinak ka nei ti kha vun tarlang ka duh ih, tui caan ih rak ṭhum awknak ding le Pathian thu rak zoh tlang ka duhmi Piter cakuat pakhat a tumpi 5 a fate 7nak te kha a rak si ding. Cathianghlim siarnak ka rak nei ding Piter cakuat pakhat a tumpi 5 a fate 7nak. Nan donharnak hmuahhmuah cu amai parah ṭhum uh, ziangahtile anih in a lo ngaihsak a si. Nan donharnak hmuahhmuah amai parah ṭhum uh, ziangahtile Bawipa ngaihsaktu, zawnruattu a si ti kha Cathianghlim kan siarmi si aw sehla thlacamnak ka rak nei ta ke. Bawipa, tuini caan ah na zaangfah ṭhatnak co in le thuthang ṭha thlawn a suahmi kan zate nunnak ih kan ṭul bikmi na thu si. Zaangfah tein Thlarau Thianghlim Pathian kan lakin a phuansuak awknak ding hrangah mal in sawmnak ding na kut sungah kan nun kan caan le hi thuthang ṭha sim dingmi lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla ka cam si Pathian. Amen. Hinah hin kan rak hmuh vekin ih Piter cakuat tumpi 5 fate 7nak ah malte hi a dunglam thu kan vun zoh asile, himi cakuat hiti nan donharnak hmuahhmuah timi a rung luhnak kan vun fengnak dingah tawitak tite vun tarlang ta ka duh ih, Piter cakuat tumpi, kuat khat Piter a tumpi pakhatnak sung a fate pakhatnak ihsin kan zoh asile, zumtu pawl kha hi raltlan bangin sukso ah ṭhekdarh aw ciamco in an ummi pawl kha ca a rak kuatmi si. Cucu ziang ruangah so cuti hmunkhawmte um thei lo ih an um ti asile, an zumnak ih ruangah asilole Pathian thu ih ruangah ih harsatnak, tiduhdahnak, hremnak a phunphun nasa zet tongmi ih ruang ih hmun dangdang ah khan zumtu ṭhekvai ummi si timi te kha hmaisa ah vun tarlang ka duh ih, cuih a si ih ruangah an zumnak ih ruang ih tiduhdahnak le harsatnak a phunphun an nunnak ah an vun tong thlang. Cule veten zumtu pawl kha, Pathian fate pawl kha leitlun kiang le kap ih harsatnak a phunphun le ih zonzaih peknak ih cumi pawl an nunnak ah a vung ton tikah ih Piter in haikhai zumtu pawl kha an dung a tolh pang ding ih, an tha a nau pang ding ih, cuihsin an zumnak an thlahdah pang ding ih, Pathian lakah dungtolh in an um pang ding timi kha a phan ih ruangah ziang a run ti? Cumi ihsin a tumpi pakhatnak lam kan vun siar thla vivo asile, zumnak cu ziangmi thawn a run tahṭhim? Sui thawn a run tahṭhim. Sui khal kha hniksak a si ih meisa thaw in urnat poh asile sui a sit a tak a sinak kha a lang ciang deuhdeuh. Cuvekin cuih sui ai hmanin a sunglawimi, a nasa sawnmi nan zumnak cu harsatnak nan tonmi ihsin hniksaknak kha a ṭul ve hrimhrim a si. Cuih harsatnak zumtu in an vun tong ih cumi in zumtu ih harsatnak an vun tonmi in ziangmi a vun langsuakter ti asile cu, khai harsatnak an tonmi in an zumnak kha ziangtitluk ha an rak nei, an zumnak parah ziangtitluk ha an rak ding ngam ti kha a rung fiang mai si. Cuih ruangah a tumpi pakhatnak ihsin kha kan vun siar thla vivo asile, zumtu Pathian fate pawl an zumnak ruangah, Pathian thu ih ruangah hmunkhawm hmanah um loin a phunphun hmun dangdang ah ih an rak ṭhekdarh aw rero nain, cumi ah an tha a nau pang ding ih an dung an tolh pang ding ti a phan ruangah ziangin tha a run pe cih ti asile, ruahsannak nung neitu a run ti. Cuihsin cuih zumnak cu ih harsatnak in hniksak ṭul si ti pawl kha a run ti. Cule veten hi bung 5 a rung thlen tikah cang 7nak kan rak siarmi ah ziang a run ti? Khai zumtu pawl, Pathian fate pawl kha hmuhsuamnak, harsatnak a phunphun ih ṭhekdarh aw ṭheh in ralzam dinhmun in rak ding rero in a ummi, a ṭek a vaimi pawl hnenah ih tha a vun peknak kha ziang a run ti ti asile, nan donharnak hmuahhmuah a run ti. Kha hinah zonte ah hitin vun tarlang ka duh. Donharnak hmuahhmuah asilole nan mangbang vansannak hmuahhmuah a ti ih a pakhatnak ah hi zumtu Pathian fate an si. Pathian ih mi theih, Pathian ah rinnak nei, Pathian ah zumnak nei, ṭhum aw thlepthleptu an si nain harsatnak kha an tong, zonzaihnak an tong thotho si. Asinain cuih an harsatnak, zonzaihnak an tonmi pawl kha ziang a run ti, ziangmi zonah an zonzai, ziangmi zonah an donhar, ziangmi zonah vansang zetin an um. Cuih an vansan donharnak, thinnuam lonak, harsatnak hmuahhmuah kha hmuahhmuah a run ti ih ruangah thu tampi a run huap thei ding ih umnak thu ah kha anmah khua le ramte le an umnak hlan vek ih dinhmun ṭha an um theih nawn lo ruangah hmun dangdang peng dangdang ih an vun tawivak thlang tikah umnak thu ah an thin tla a bang zet men ding. Cuihsin a pahnihnak ah ziang ha si ti a si le cu sum le pai thu ah donharnak hmuahhmuah, donharnak dingah umnak thu ah zumtu donhar zetin um a thei, sum le pai hman ding thu ah donharnak neih a theih thotho. A pathumnak ah ziangmi si lai? Hnaṭuan thu ah mi in hnaṭuan ṭha sinpi an neih lai ah cuti vek ih tawivak ih um rero mi cu hnaṭuan fumfe tla nei lo in tla an um men ding ruangah donhar zetin an um men ding. Cuihsin ziang si ti a si le damlonak khal a vung tel thotho ke cu. Cuihsin nuntu khuasaknak ah nitinte an nuntu khuasak dan ah cubang pawl hmuahhmuah kha ziangvek donharnak, vansangnak an vung tong a si khal le ziang a run ti si, nan donharnak hmuahhmuah cu khuitawk ah a ti, amai hnenah ṭhum uh a run ti, hmuahhmuah a run ti ih ruangah tuihni ah himi zonah thazaang vun pek ka duhmi cu Piter in hi zumtu pawl thazaang a vun pek le Pathian thu in dung an tolh lonak dingah a vun forhfial vekin zumtu voi tampi ah kan umnak ding thu ah atu kan ram dinhmun le phei tla cun ih mi tampi in donhar zetin vansang zetin kan um ding. Cuihsin sum le pai thu khalah vansang zetin donhar zetin kan dinhmun, kan ram dinhmun ihsi zoh ihsi khalin sumpai thu khalah donhar in kan um zet ding. Hnaṭuan thu khalah hnaṭuannak fumfe le ṭhiṭha a um lo cun cu hmuah a si mai. Cule ziang si, kan taksa kan vung ṭawnṭai damlonak, ziangvek damlonak ha, harsatnak ha kan neih. Cubang pawl hmuahhmuah kha tuihni ah Piter ih hinah zumtu pawl thazaang a rak pek vekin an donharnak, leitlun lam ih an dinhmun, an sinak pawl kha anmahte harsatnak kha cingfel le anmahte a lamzin hawl meiter kha a tummi si lo ih harsatnak, thinbangnak le donharnak an neihmi pawl kha Pathian hnenah ṭhum uh tiah a rak ti vekin tuihni ah keimah ihsi thokin ziangmi zonah ha bulpak ah donharnak ka nei, ziangmi zonah ha thinhelhkamnak le thinvansang in atu takah zumtu nangte in na rak neih rero, na rak tuar rero, na rak ton rero. Cumi ah ih cuih kan harsatnak, kan piahtana, kan donharnak pawl hmuahhmuah kha hinah cun hi zumtu pawl hi an mai mumal lo ruang men ih vansang donhar ih um an si lo. A buk kan vun zoh ih a dunglam thu kan vun zoh a si le an zumnak ih ruang ih harsatnak rak tong an si. Tuihni ah Pathian thu na theihnak le Pathian hna a kilkhat te ih na ṭuannak zonte ah maw, asilole Pathian theitu, Pathian zumtu na si na cingte in na dinhmun, ka dinhmun, ka sinak tluang zuahzo le sinpi zuahzo in kha a um kher cuang lo men ding. Hinah khal kha annih khal Pathian zum, Pathian lakah rinnak nei cingte in a suk a so ah zonzaihnak tuartu dinhmun ah an ding. Asinain cuih zonzaihnak, vansang lamnak, donharnak an vun tonmi in ka va duh ve. A langtermi, a ciangtermi cu an zumnak a tak a si maw, ziangtitluk ha Pathian lakah zumnak an neih timi kha sui hman kha meisa in hniksak a vung si tikah cun sui a sit a sinak a lang vekin zumnak Pathian lakah a rak neitu pawl in harsatnak, vansannak, donharnak a rung thlen tikah zumlotu thawi kan danglamnak cu kannih zumtu cun cuih kan harsat, vansan, donharnak kha Amah ah ṭhum theinak, amah ah rinnak, amah ah zumnak le amah ah thinthi zetin ziang a run ti. Matthai tumpi 11 a fate 28, 29nak ah kan Bawipa Jesuh in, "Phurrit a phurmi le zonzaih tuarmi ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding." Kha kan zonzaihnak, kan donharnak pawl hmuahhmuah thawn hmun dang ih fehter le kanmahte phisinter in tum lo. A pakhatnak ah cuih kan donharnak hmuahhmuah kha, hmuahhmuah a vun timi in anmah hinah vek cia a si lo men ding. Tuini ah kei khal in i sumpai thu ah maw, umnak thu ah maw, asilole hnaṭuan thu ah maw, donharnak zonte ka rak nei ding. Nang khal in zumtu unau, donharnak zonte na taksa rak ṭawnṭai rero, dam lonak ah maw, hnaṭuan simpi lonak ih ruangah maw, kan ram dinhmun ih ruangah maw, inn le lo hman ih um ngam lonak maw, a phunphun kha donharnak kan nei cio ding. Cuih ruangah donharnak hmuahhmuah, cuih donharnak hmuahhmuah kha khuitawk ih ṭhum awk in fial, khuitawk ih ti a si le cu amah kan Bawipa a si. Cuih ruangah a pakhatnak ah amai hnenah na donharnak, ka donharnak, cumi kan harsatnak kha kan ṭhum ding kha vun tarlang ka duh si. Cuih harsatnak kan vun ton le ve tein unau voi tampi cu vansia ah kan ruat ṭheu. Asinain hi harsatnak hi maw a ngaingai te cun donharnak kan vun neih le ve tein thla in cam tamtertu si. Tluang zuahzo in, sinpi zuahzo in um sehla Pathian ṭul lo, Pathian mamawh lo le Pathian kehram ih tlukluhnak tla caan hman ṭul lo ah kan nei aw pang ṭheu. Asinain kan nunnak ah thinharnak le donharnak a rung thlen taktak cun mi tampi in Bawipa lo in nun caan an hman rero lai ah kannih zumtu Pathian fate cun Bawipa nangmah lo cun ti ih kan piahtana, kan donharnak le kan harsatnak, kan vansanlamnak tluk ah khan Pathian kan aunak in ti tamtu le Pathian amah lak ih kan ṭhum awknak sawn ah khan tuini ah kan hman dingah a pakhatnak ah vun tarlang ka duh si. Cuih ruangah hinah zumtu pawl khal in harsatnak, donharnak an rak nei ve lutuk. Asinain cuih an donharnak kha Piter in ziang a vun ti, amah Pathian hnenah ṭhum aw uh. Cuih ruangah a pakhatnak ah nang khal, kei khal tuini ah donharnak, thinbangnak, thinlung retheihnak a phunphun, leilung tlunah tlangleng kan si vekin zumtu kan si ih ruangah cumi tong lo ding kan si lo, kan tong rero ding. Asinain cuvek lakah zum lotu thawi kan danglamnak cu zumtu Pathian fate cun amah kan biak Pathian, amai hnen ih ṭhum awknak kha zumnak thawn, rinnak thawn cumi neitu kan si hi a sunglawi, a ropi ti kha a pakhatnak ah vun tarlang ka duh si. A pahnihnak ah a run pehci ih ziangah ti si le anih in a lo ngaihsak a si. Asilole anih in zawn a lo ruat a si, a ti. Kha ka va duh ve zawn ruattu. Cuih zumtu ka donharnak kha Bawipa hnenah ka ṭhum. Cuih ka ṭhummi pa hi ṭhum awknak a tlakzia le rinsan a tlakzia cu in ngaihsak hlehle, zawn in ruat hlehletu Pathian si. Kan Pathian min thangṭhat in um sin ko seh. Cuih ruangah tuini ah milai hnenah ka donharnak ka vung ruah le ka ṭhum awk a si le khai milai in zawn in rak ruat thluhtu kha an si lo thei. Rak si si khal hai sehla milai in in zawn ruah vek le zawn kan ruah vekin kan tuah sak awk theimi, kan ti sak awk theimi a tam lo nasa. Asinain hinah kan biak kan Pathian cu amai hnenah kan donharnak ṭhum uh. Ziangahtile amah in a lo ngaihsak, zawn a lo ruat, vun ruat rero hman, vun ngaihtuah hman kha kan ei, kan in, kan bar thei te hi na dam na cah ruangah maw si hlah, Bawipa ih ruangah si. Hngalpi ding kan nei lo maw si, kan dam, kan cah, kan hnaṭuan theinak pawl hi teh hngalpi ding um hlah. Zawnruattu, ngaihsaktu, amai zawnruahnak le amai ngaihsaknak ih cumi sungih tlangleng kan sinak kha, cuih ruangah cumi kan vun feng a si ahcun, aw, hi tluk ih zawnruattu, ngaihsaktu Pathian amah hnenih kan tluk luh ding kha a pahnihnak ah zawnruattu asilole ngaihsaktu Pathian a si. Ziang a vun ti? Rom a tumpi 8nak a fate 27, 28nak ah cun i a kawhmi pawl hrangah cun ziangkim an ṭhatnak dingah a ruat a si a ti. Kha a kawhmi pawl asilole zumtu Pathian fate pawl hrangah cun ziangkim hi kan ṭhatnak dingah in rak ruat. Kan sim si le kan vun sim sal a tawinak in a pakhatnak ah kan ṭhatnak ding bik hi milai in cumi sisehla a ṭha ti i ka timi parah Pathian kha a ṭhum aw lo i amah in zawn in ruat tuk i ruangah ka hrang i ṭha sawn dingah Rom 8:27, 28nak sung i kan hmuh vekin a kawhmi pawl hrangah cun ziangkim hi an ṭhatnak dingah a rak ruat a ti. Cui ruangah milai keimah i ruah bantawk i ka hrang i a ṭhami ka timi aiin zawn ruattu Pathian hin ka hrangah ṭha a rak ruat sawn si. Cui ruangah cui Pathian ngaihsaktu zawn ruattu hitin ka vun tahṭhim ding i fale te in anmai duhnak, anmai ṭha tinak vek i nu le pai hnen i siter an tum le anmai duh dan i nun an hman tum aiin duhdawttu nu le pa in, ngaihsaktu nu le pa in, zawnruattu nu le pa in khai fale te duhnak sawn ai hmanin an hrang i ṭhatnak dingah nangmah in an zawn na ruah i ruangah, na ngaihsak i ruangah, na duhdawtnak i ruangah anmah in voi tampi ah theithiam ṭheu lo hman sehla, anmai duhnak thu sung i tlanlenter rero ai nangmai thu sung i tlanlenter kha anmai hrang ṭhatnak a si. Cuvekin voi tampi ah kan nunnak ah harsatnak kan tong, donharnak kan tong, Pathian hnenah kan thlen rero nain kan duhdan vekin tla a rung si thluh cuang lo nain hiang a si. Kan theih feng dingah anih cun zawn in ruat, in ngaihsak hlehle thotho si ti kha milai kan theihthiam bancin lawngah Pathian hi zawn in ruat a si lo, in ngaihsak a si lo. Kan theihthiam leng cin tiang i fale te anmai duhnak i nu le pa in siter tum le anmai siatnak ding hman thei hmu ban lo i an duhdan i um an tum caan ah nu le pa in an hrang ṭhatnak dingah an theihthiam lomi a si hmanah i an nundan dingah khan i a cang thei tawkin fingkhawi kilkhawinak in caan a hman awk vekin Pathian fate kan si, kan duhdan in harsatnak le hinah i donharnak pawl tla um lo ding awm zet sinain, asinain Pathian fate si i ruangah an tong thotho, kan tong thotho nain cumi karlak ah Pathian hin in ngaihsak zawn in ruat hlehle a si ti kha vun tarlang ka duhmi si. Rom 8:27, 28nak ah hi kan rak sal rero zo vekin a kawhmi pawl hrangah ziangkim an ṭhatnak dingah a run ti. Kan ṭhatnak ding bik a pakhatnak cu amah Fapa Jesuh Khrih bangter kha si in tum. Amah a bangnak ah kan vun sim si le sau vivo pang ding i, a pahnihnak ah nitinte kan nunnak khalah cui amai nun neitu pawl, amah thawi pumkhat a simi pawl, zumtu Pathian fate pawl cun kan ei kan in thu khalah, kan umnak thu khalah, ziangtinkim hi taksa i kan ṭulmi khal hi kan ṭul kan dil hlan hmanh i rak thei sawn thluhtu Pathian in tuini ah kha cui Pathian i kilkhawinak i ruangah si kan dam kan cah ei ding in ding. Asinain ti vekin mi bangin zum lotu bangin sipuai i tuahnak ah awngmin dutdo, nuam huahho lam kha si lo i, kan ṭulnak zawn kan ṭulmi taktak ah amah Pathian hin i in rak ngaihsak zawn in ruat ṭheu si ti kha vun tarlang ka duh. Cui ruangah a hi harsatnak vansang lam donhar zet i vun um tikah zumtu Pathian fate in aw hi thu an vun theih le vete cun donharnak hmuahhmuah Pathian hnenah ṭhum uh. Ziangahtile cui Pathian cu zawn in ruattu a si. Cuvek thu an vun theih cun a va hnangam thlak zik ve. A va lungawi thlak zik ve. Cui ruangah tuini ah ka donharnak lakah hin Bawipa in zawn in ruat, Bawipa in in ngaihsak a si timi kan vun feng a si ahcun ziangtluk hnangam thlak le lungawi za so a si ti kha vun tarlang ka duh si. Tuini ah zumtu nu le pa cui Pathian lam kan ṭhum awk le in ngaihsaktu, in zawn in ruat rerotu amah Pathian lam lungput le kan nun i culam kan hoi lo i, nangmai zal sung na zoh awk, nangmai dinhmun na zoh awk, keimai sinak lam le lei lam ka zoh awk a si ahcun beidongnak, thanaunak, lungngainak, riahsiatnak a phunphun kha hi lam ka zoh awk a si ahcun cumi pawl kha rah suah, a rung suak rero ding. A hiti vek ngelcel Pathian in teh timi kha a si rero ding. Asinain hi lam amah Pathian ah ṭhum aw thlep thlep in, in ngaihsaknak zawn in ruahnak ah, aw, zawnruattu, ngaihsaktu Pathian ka nei sisi, a va hnangamthlak ve aw. Cumi cu tuisun ni ah a pahnihnak ah zawnruattu, ngaihsaktu Pathian si. Cumi cu hinah ih zumtu pawl in ih harsatnak, himi ca a rak ngan hi AD 62, 65 ih cumi kiangkap hrawng a rak si. Khristian ti duhdahnak a nasa zet Pathian zumnak ih ruangah ih cumi kha lailak ah hi bang pawl in harsatnak, hmuhsuamnak, umnak ṭhiṭha nei lo in tla maw, peng dangdang ah, hmun dangdang ah ih ṭhiavai in an rak um rero lai khalah hi thu an vun theih le veten, cuih ka donharnak hmuahhmuah amai hnenah ka ṭhum ding, amah cu zawnruattu a si. Cuih ruangah tuini ah nang teh kei teh ziangmi donharnak kha anmah vek ciah in kan zumnak ih ruangah hmun zakip ih ṭhekdarh cu kan si cuang lo ding e, ram boruak ih ruangah maw, a phunphun ih ruangah maw, kan dinhmun sinpi lonak a phunphun Pathian fate in leilung tlun ih harsatnak a run kentelmi in le a chin ih ruangah a phunphun kan dinhmun donharnak kanmah le bulpak zon cio ah kan dinhmun cio ah kan nei. Cuih kan donharnak le cuih kan dinhmun kan sinak ah kanmah milai lamah ṭhum awk in fial lo ih amah Pathian sawn ah ṭhum awk, ziang ruangah amah cu zawnruattu, ngaihsaktu Pathian a si ih ruangah a si ti kha tuini caan ah a thukhatnak ah na donharnak hmuahhmuah amah hnenah ṭhum aw. A pahnihnak ah cuih kan ṭhumnak ding cu ziangah zawnruattu Pathian a si ti kha tuini ih Thuthang ṭha hmang ih kan rak sim awkmi si aw sehla, kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh.